Үтүө киэһэнэн күндү доҕоттор, ытык-мааны ыалдьыттар. Ааспыт 2022 сыл бастыҥнарын бэлиэтиир дьоро киэһэтин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Кинигэ таһаарыы тарҕатыы эйгэтигэр Сибииргэ уонна Уһук Илиҥҥи эҥээргэ лидер аатын сүгэрин сэргэ, бүтүн Арассыыйаҕа национальнай кинигэ кыһаларыгар биир бастыҥ тэрилтэ быһыытынан сыаналанар Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кыһа үлэтэ тахсыылаах, ситиһиилээх буоларыгар, биллэн турар, кинигэни киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэргэ, сырдатарга, тарҕатарга күүс-көмө буолар дьоммут кылааттара баар. Онон бүгүн биһиэхэ кэрэхсэбиллээх бырайыактары оҥорорго, айан, суруйан, ойуулаан-бичийэн араас хабааннаах кинигэлэри бэчээккэ бэлэмнииргэ, киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэргэ, тарҕатарга, ол аата национальнай бэчээт уонна өрөспүүбүлүкэбит норуоттарын литературалара сайдыытыгар тус кылааттарын киллэрсэр, айар кыһаны кытта айымньылаахтык үлэлэһэр дьоммутун, тэрилтэлэрбитин бииргэ түмэр, сыралаах үлэлэрин бэлиэтиир, ситиһиилэринэн эҕэрдэлиир, барҕа махталбытын биллэрэр үөрүүлээх түгэммит тосхойдо. Эҕэрдэ тыл этэригэр кыһа үлэтин ситиһиилэрин уонна түмүктэрин туһунан билиһиннэрэригэр көрдөһөбүт айар национальнай кыһа салайааччытыттан Август Васильевич Егоровтан. Күндү доҕоттор, күндү бииргэ үлэлиир үтүө-мааны партнердарбыт, күндү коллегаларым. Бастатан туран эһигини тус бэйэм ааппыттан уонна айар национальнай кыһа аатыттан бу үтүө-мааны дьоро күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги урукку өттүгэр сыл түмүктэрин эмиэ таһаарааччыбыт. Ол гынан баран кыараҕас соҕустук таһаарар этибит, бэйэбит коллективпыт иһинэн уонна кинигэ тарҕатааччыларбытын ыҥыран эбэтэр суруйааччылары ыҥыран. Дьэ гынан баран токуйдаан бараммыт кэлиҥҥи кэмнэргэ кинигэ таһаарыытын дьыалатыгар, тарҕатыытын дьыалатыгар кэккэ ситиһиилэр бааллар. Онон ол ситиһиилэр эһи билэҕит. Ол гынан баран онно биһиги эрэ улахан кылааттаахпыт дуу, биһиги эрэ оруоллаахпыт дуу диир биллэн турар тутах. Биһиги бастатан туран ааҕааччылаах, биһиги айар-тутар дьоннордоох, суруйааччылардаах, биһиги бииргэ үлэлэһэр бу кинигэ атыытын, кинигэ тарҕатыытын эйгэтигэр бииргэ үлэлэһэр үтүө-мааны дьоннордоох, библиотекалардаах, араас бу тэрилтэлэри кытары элбэх дьону кытары үлэлиир буолан биһиги Хахабыт кинигэтэ билигин биир үрдүк хайдыы таһымыгар тахсан турар. Оттон бу этэргэ дылы хамсык хамбаттаан икки аҥаар сыл курдук монитор нөҥүө олорон кэпсэтии-ипсэтии буолан ааста. Ол иһин оттон ол иһин даҕаны бу маннык хырай көрсөн олорон, хахалыы тэпсэн олорон маннык кэпсэтиэххэ, бэлиэтиэххэ диэн бу айардыын бииргэ хыл түмүктэрэ диэн, хыл бастыҥнара диэн бу тэрээһиммитин токуйдаатыбыт, онуттан баҕара саныыбыт маны хылын аайы ыыппыт киһи диэн. Онон бастатан туран эһиэхэ барыгытыгар бу биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбит, ыраахтан, чугастан кэлбит ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Холобура бу Ньурбаттан кэллилэр, Чурапчыттан кэллилэр, Уу Алдантан кэллилэр. Итинник элбэх сиртэн кэллилэр бу кинигэ атыылааччыларбыт эмиэ бааллар. Онон дьэ бары бииргэ бүгүн үөрэ-көтө бу күммүтүн атаарыаҕыҥ диим. Уонна оттон бу ити эппитим курдук кинигэ эйгэтигэр ситиһиилэр баалларын тустарынан эттим. Дьэ туох этиһиилэр бааллар? Ону ханата таарыйа эттэххэ, биһиги Саха сирэ 20 сыл бүтэһигэр Россияҕа саамай ааҕар регион үрдүк аатын ылбыппыт. 21 сыллаахха өссө өрө баран Буһаха эрэ ааҕыы уонна кинигэ территорията диэн үрдүк ааты ылбыта. Дьэ бу чахчы улахан сөҕүмэр ситиһиилэр. Бу маннык куонкурус Россия ахсыс төгүлүн ыытылынна быйыл. Ол гынан баран биир да национальный регион бу Россия үрдүнэн хаамай ааҕар регион аатын ыла илик күн бүгүҥҥээҥи диэри. Хака хирэри ылан турар. Онон эһигитини барыгытын эҕэрдэлиибин. Итиннэ эппитим курдук элбэх дьон, айар-тутар дьон бары кыттыгастаахпыт. Биһи библиотекардарбыт, культура үлэһиттэрэ, биһи республикабыт салалтата, манна даҕатан этиэхпин баҕарабын, бу биһиги республикабыт салалтата, биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев, Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын солбуйааччы Сергей Васильевич Местников, Ил Түмэн председателин бастакы солбуйааччы Александр Николаевич Жирков курдук, онтон да атын дьоннор бу национальнай литература баар буолуохтаах, кинигэ баар буолуохтаах, национальнай культура өй-санаа тарҕаныахтаах, ийэ тылбыт баар буолуохтаах диэн сүрдээх күүстээх онно үлэ ыыталлар, тус болҕомтолорун уураллар. Онон түгэнинэн туһанан эһиги барыгыт аатыттан, ааҕааччыларбыт аатыттан кинилэргэ махтанан кэбиһиэххэйиҥ. Эһиги билэҕит, биһиги бу хамсык хампаттаан көрсүбэтэхпит ыраатта, ол иһин ити атын сыллара эмиэ ахтабын. Биһиги 2021 сыллаахха Арассыыйаҕа хаамай кинигэ эйгэтигэр хаамай сүрүн наҕарааданы Олимп нууччалыы Олимпын ылан турабыт. Россия кинигэтин Оскарынан ылар иһирээн турабыт. Ити эмиэ сүрдээх үчүгэй ситиһии. Маннатан хайдар киһигини курдук буоллугунан баран эмиэ национальнай республикалартан ким да оннук Оскары ыла илик. Аты биһиги нууччалар кытта күрэхтэһэр кыахпыт суох. Огонон били национальнай республикалар кытта бэйэбит негласно күрэхтэһиилээхпит. Ол буоллаҕына ити этэбин, итими киһи киэн туттар түгэнэ. Аны бадьас соторутааҕыта биһиги киэн туттар мандар ууспут кинигэтэ. Бу ити турар Хаха ойуута мандара мичигэ диэн. Бу кинигэ оттон бары билэбит үрдээх уолталаах олох биһин орок үрдээх уолталаах кинигэ хаһыс да тахсыыта буолла. Ону бу Россияҕа бу ааспыт сыл Россия норуоттарын культурнай нэһилиэстибэлэрин сыллара буолан ааста. Ол онно бу конкурска үрдээх элбэх хас эмэ сүүһүнэн кинигэ быһылганаан тахсыбыт кинигэлэртэн биһиги мандарбыт эмиэ кыайан биэс бастыҥнар истэригэр киирэн кыһыл көмүс дипломунан наҕараадаланна. Ити эмиэ наһаа үчүгэй ситиһии, наһаа үчүгэй бэлиэ түгэн. Бу биһиги республикабыт, бу биһиги сахабыт дьонун сэргэтин мин өрө көтөҕөр, биллэрэр итиһиннэн буолар. Онтон бу ааспыт сылга биһиги эмиэ оттон туох ураты түгэн буолан турар былырыын баччаларга ийэ тыл урук-бичик декадатын чэрчитинэн биһиги эмиэ национальнай регионнарга, уопсайынан регион, Россия регионнарыгар бастакыннан айар бук диэн мобильнай сыһыарыы оҥорон таһаарбыппыт. Манна бу аныгы технологияны туттан электроннай кинигэлэри ааҕыахха сөп, аудио кинигэлэри истиэххэ сөп. Онон маннык туох атын ханнык да регионнарга маннык сыһыарыы суох. Билигин буоллаҕына бу хомойуох иһин били санкциялар биллэрэннэр Араас подпискалардаах базовый, премиум, стандарт диэн. Онтукаларбыт үлэлээбэт. Ол гынан баран 300 босхо кинигэ билигин манна баар. Онон буллаҕына бу приложение подписчиктара күн-түүн элбии турар. Онтон биһиги наһаа үөрэбит. Кумаахы, үгэс буолбут кумаахы кинигэни кытта электроннай кинигэни эмиэ оттон дьон эргэ ааҕар диэн. Онон бүгүн урутаан эттэхпинэ бу айар буук сыһыарыы хаамай ааҕыллар айымньытын бүгүн эмиэ бэлиэтиэхпит. Мин өссө тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын бу Арассыыйаҕа билигин тоҕуһуонча регион баар. Ол регионнартан таһаарар кинигэни таһаарар ахсаанынан, тираһынан бу Хака сирэ 12 миэстэ сылдьыбыт. Тоҕуонча регионтан. Онто эһи билээт биһини нэһилиэнньэбит ахсаана 1 миллиону кыайбат. Ол аата хас да мөлүйүөннээх регионнар иннилэригэр сылдьыбыт биһиги. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Киһи эрэ үөрэр онтон. Эппитим курдук ити национальнай регионнарга биһиги бастыҥнар кэккэлэр сылдьабыт, татаардары, чуваштары, башкирдары кытары. Ол гынан баран эмиэ диэххэ сөп. Кинилэр башкирдар, татаардар биһигиттэн 11 төгүл элбэхтэр. Башкирдар, чуваштар үс төгүл элбэхтэр. Онон били да үбүлэниилэрэ эмиэ биллэн турар сүрдээх элбэх. Ону так кинигэ тахсыбыт ахсаанынан таһардахха, били этэргэ дууһаҕа тиксэринэн аахтахха, биһиги эмиэ онно бастаан тахсабыт. Ону ити киһи кэрэхсиир, билиҥҥи үйэҕэ сэҥээрэр көстүүлэрэ буолаллар. Онуттан биһиги бу үтүөбүт диэн олох эппэппит. Биһи манна олорор дьон, умустан олорор дьон, суруйааччылар, ааптардар, кинигэ тарҕатааччылар, библиотекардар, биһи республикабыт салалтата, ааҕааччыларбыт, онтон да атын кинигэ эйгэтигэр үлэлиир дьон бука бары биһи нэһилиэктэрбит, улуустарбыт бука бары онно кыттыгастаахпыт. Ханыыбыт биһи кэпсэтэбит тоҕо оннугуй диэн тоҕо арааһа биир биричиинэтэ биһиги сахалар бэйэбит историябытын билэргэ мэлдьи дьулуһабыт, бэйэбит өбүгэлэрбитин билэргэ мэлдьи баҕарабыт, биһиги үөрэххэ, билиигэ-көрүүгэ мэлдьи тардыһыылаахпыт уонна биллэн турар бэйэбит үгэстэрбитин, үтүө үгэстэрбитин, сиэрбитин-майгыбытын мэлдьи эмиэ өрө тута сылдьабыт. Арааһа биир кистэлэҥэ ол быһалаах диэн саныыбыт. Онон өссө төгүл бу эһиэхэ барыгытыгар мин махтанабын. Айар национальнай кыһаатыттан биһини кытта бииргэ буоларгытыгар, биһини кытта үлэлэһэргитигэр уонна бары холбоон бу бэйэбит бренда буолла диэн бүгүн мин үрдүк саалаттан уонна улахан тыллары этэрбин көҥүллээн. Биһиги республикабыт атын өттүнэн көмүһүнэн, алмааһынан, айар-тутар дьоҕурдаах дьонунан баай эбит буоллаҕына, бүгүн биһиги төрөөбүт тылбыт уонна литературабыт ити материальнай культураны кытта тэҥҥэ хаамсар. Төһө даҕаны биһиги таба тутан ылбатарбыт, биһиги бу мындыр өйдөөх дьонноох буоламмыт, сатабыллаах иистэнньэҥнэрдээх, устардаах буоламмыт, ону сатаан кэпсиир буоламмыт, тыллаах буоламмыт, ону ойуулуур, дьүһүйэр буоламмыт кинигэлэри, араас кинигэлэри таһааран, дьоммутугар-сэргэбитигэр тириэрдэрбититтэн таһынан Россия аан дойду таһымыгар бу таһаарбыппыт, биллэн турар, айар кинигэ кыһатын улахан үтүөтэ уонна өҥөтө. Ол иһин уруккаттан эн мин дэһэн бииргэ үлэлэһэр уонна бу саамай төрөөбүт тылбытын практическай өттүнэн диэн нууччалыырбар тиийэбин, дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр өттүнэн үлэлэһэр айымньылаах айар коллектив билигин даҕаны кыахтаах, күүстээх, инникилээх уонна биллэн турар сахатын норуотун төрөөбүт тылын, ийэтин тылын иннин диэки илдьэр ханнык баҕарар атын өрөспүүбүлүкэлэри кытта тэҥҥэ, онтооҕор өссө үрдүктүк өрө тутар кыахтаах. Онон Бу бүгүҥҥү дьоро киэһэ күҥҥэ кэлэн тураммын, Саха Республикатын Ил Дарханын уонна Бырабыыталыстыбатын тыллар сайдыыларын управлениетын аатыттан күндү коллегаларбар ис сүрэхпиттэн эһиги өйөбүлгүтүгэр, эһиги талааҥҥытыгар, эһиги үлэҕитигэр сүгүрүйэн тураммын, эһигини үрдүктүк сыаналаан туран, биһиги управлениебыт махтал суругун уонна кыра кэһиитин туттарарбын көҥүллээн. Махталы кытта аярдарга бэрт интириэһинэй соҕус бэлэх буолла. Чэйи кытта үөрэ-көтө иһиэхтэрэ уонна санааларын көтөҕүөхтэрэ диэн. Онтон бу биһиги аярдары кытта үлэлэһэр ааптардарбытыгар мен социальнай били социальнай суолталаах кинигэ тахсыытын сэбиэтин эрэдээктэрэ буолбутум уонтан тахса сыл буолла быһылаах дии. Дьэ ол онно баар тиритэ-хорута үлэлээһин, өссө биһиги үлэбитин чэпчэтэн бу аярдар икки сойууһу кытта сүрдээх үчүгэйдик иилээн-саҕалаан, кинилэри кытта үлэлэһэн билигин биһиги наһаа элбэх үлэттэн саамай суолталаахтарын, саамай кыахтаахтарын булан ылан бу босхо бэриллэр, үбүлэнэр, республика хаччытыгар үбүлэнэр кинигэни таһаарыыга үлэлэһэбит. Инникитин даҕаны үлэлэһиэхпит. Үбү көрүүгэ билигин биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу Саха Республикатын судаарыстыбаннай уонна дьиҥ таһымнаах хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын суолтатын үрдэтэн государственнай программаҕа 100 мөлүйүөн тыһыынчаны көрөн, бу 2023 сылтан 100 мөлүйүөммүтүн тыыран, ол иһигэр биһиги бу социальнай суолталаах кинигэни таһаарар үппүт эмиэ бу программаҕа олорон салгыытын салгыы бу программаттан үбүлэниэ диэммит эрэллээхпит. Онон бука бары бииргэ түмсэн, иллээхтик, эйэлээхтик эн мин дэһэн үллээтэхпитинэ, ханнык баҕарар үлэ кыайтарар дии саныыбын. Онон төрөөбүт тылбыт туругура турдун, таптыыр сахабыт тыла саймаарыччы саҥалаах буоллун, кыра оҕолорбут буккуллубатыннар, бэйэлэрин ийэ үүттэринэн иҥэриммит ийэ тылларынан саҥара турдуннар, ол туһугар бу айар коллектив үлэтэ сүрдээх улахан. Онон биһиги төрөппүттэри кытта үлэлэрбит. Эбээ, эһээ буолан, ийэ, аҕа дэтэн, ити ытык үтүө тылларбытын оҕолорбутугар тириэрдэн, оҕолорбутун саха киһитэ гынан, сахалыы сирэйдээн, сахалыы тыыннаан, саймаарыччы сахалыы саҥаралларын туһугар өссө күүскэ үлэлиэҕин, айыаҕын, тутуоҕун, бука бары доруобай буолуоҕун, бары бииргэ үлэлиэҕин, өссө төгүл барыгытыгар, кыттыспыккытыгар, үлэлэспиккитигэр ис сүрэхпиттэн махтанабын. Дьоро киэһэбит бастыҥтан бастыҥнарын ааттыыр, үгэс буолбут анал бириэмийэлэри туттарар уонна 2022 сыл түмүгүнэн конкурстар кыайыылаахтарын биллэрэр долгутуулаах түгэн дьэ үүннэ. Ол курдук, ийэ тыл уонна сурук-бичик күннэрин чэрчитинэн тыл, литература, сурук-бичик сайдыытыгар ааҕыыны көҕүлээһиҥҥэ анаан үгэс курдук сыллата иҥэриллэр. Анал бириэмийэлэри туттарарга ыҥырабыт Саха Республикатын Ил Дарханын иһинэн тыл сайдыытын боппуруостарын сүрүннүүр салаа салайааччытын Римма Романовна Жиркованы уонна Айар национальнай кыһа генеральнай дириэктэрин Август Васильевич Егоровы. Ийэ тыл, сурук-бичик, туруу үлэһитэ. Анал бириэмийэ туттарыллар Айыы кыһата оскуола төрүттэһээччитэ уонна бастакы билиҥҥи дириэктэрэ, Россия үтүөлээх учуутала Лидия Петровна Шамаеваҕа. Саамай ааҕар улуус анал бириэмийэ ананар Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай оройуоҥҥа баһылык Дмитрий Иванович Тихонов. Сыанаҕа ыҥырабыт улуус баһылыгын бастакы солбуйааччытын Василий Васильевич Михайловы. Ийэ тыл сурук-бичик сайдыытыгар дьоһун кылаатын иһин анал бириэмийэ ананар национальнай оскуолалары саҥардан сайыннарар кэнсиэпсийэ ааптара, судаарыстыба бөдөҥ деятелэ, педагогика билимин доктора Егор Петрович Жирковка. Саха дьоно-сэргэтэ үөрэххэ тардыһыытынан, кинигэни үлүһүйэн ааҕыытынан биллиэн биллэр. Онон үгүс уус-уран айымньыны ааҕар, тэҥнээн көрөр, ордуктан ордугун талар ааҕааччы үрдүк сыанабылын ылар уустук. Ааспыт 2022 сылга ханнык уус-уран айымньы дьон болҕомтотун тардан, атыттартан чорбойбут эбитий? Бастыҥ проза кинигэтэ ааты туттарар айар кыһа сүрүн эрэдээктэрэ Марина Гаврильевна Макеева. Бастыҥ проза кинигэтэ аат иҥэриллэр Биһик диэн кинигэ ааптарыгар Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнигэр Дмитрий Николаевич Пономаревка Дьолуолаахха. Саха норуота былыр-былыргаттан кэрэҕэ, сырдыкка талаһар үтүө сиэрдээх майгылаах. Дэлэҕэ олоҥхобут, тойукпут, ырыабыт-хоһооммут биһиэхэ үйэлэр тухары олохпут арахсыспат аргыстара буола сылдьыахтара дуо? Поэзия литературабыт үрдүк чыпчаала, тылбыт-өспүт сүмэтэ. Бастыҥ поэзия кинигэтэ ааты туттарар айар кыһа генеральнай дириэктэрин солбуйааччы Валерий Николаевич Луковцев. Бастыҥ поэзия кинигэтэ аат иҥэриллэр Тэбэр сүрэх диэн кинигэ ааптарыгар народнай суруйааччыга Наталья Владимировна Михалева Сайаҕа. Максим Горькай оҕо литературата диэн ураты сокуоннаах, бырааптаах туспа улуу судаарыстыба диэн этэн турардаах. Кыра ааҕааччыттан биһиги тылбыт, литературабыт, култуурабыт, бүтүн омукпут кэскилэ тутулуктаах. Онон оҕоҕо аналлаах кинигэни оҥорон таһаарыы сүдү суолталааҕа мөккүөр буолуо дуо? Оҕо бастыҥ кинигэтэ ааты туттарар сүрүн редактор Марина Гаврильевна Макеева. Оҕо бастыҥ кинигэтэ аат иҥэриллэр История Якутии энциклопедия диэн кинигэ ааптардарыгар Наталья Дмитриевна Васильеваҕа уонна Татьяна Владимировна Платоноваҕа. Сарсыарда эрдэ турбатаххына күҥҥүн сүтэриэҥ, оҕо сааскар үөрэммэтэххинэ олоххун сүтэриэҥ диэн олус бэргэн өс хоһооно баар. Оттон үөрэнээччи сөптөөх, бигэ билиини ыларыгар дьоһун көмөлөөх туох баарый? Биллэн турар, кинигэ. Ону ааһан үөрэх кинигэтэ. Ыччат сайдыылаах, киэҥ билиилээх буола улаатарыгар анаан үтүмэн үгүс үөрэх кинигэлэрэ, учуобунньуктар оҥоһулуннулар. Бу олус эппиэтинэстээх үлэ Саха сиригэр айар кыһаҕа утумнаахтык ыытыллар. Бастыҥ үөрэх кинигэтин ааптара ааты туттарар айар кыһа генеральнай дириэктэрин солбуйааччы Валерий Николаевич Луковцев. Бастыҥ үөрэх кинигэтин ааптара аат ананар буквар ааптарыгар Мария Филипповна Кронниковаҕа. Суруйааччы буолан төрөөбүт суох. Айар үлэҕэ ыллардыҥ эрэ, илиигин араарбакка үлэлээтэххинэ, үгүс сыраҕын-сылбаҕын анаатаххына эрэ, дьон-сэргэ билиниитин ылар кыахтааххын. Оттон маҥнайгы айымньы, бастакы кинигэ күн сирин көрбүт түгэнэ ама ханнык суруйааччы өйүгэр-санаатыгар үйэлэр тухары олоҕун биир саамай кэрэ түгэнин быһыытынан хатанан хаалбата буолуой? Бастыҥ саҕалааччы, ааты туттарарыгар ыҥырабыт, айар кыһа ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар литература эрэдээксийэтин сэбиэдиссэйин Надежда Петровна Андросованы. Бастыҥ саҕалааччы, аат иҥэриллэр, Күтүөххэ хомолто диэн айымньытын иһин Сардаана Александровна Корякинаҕа. Кинигэ ситиһиилээх бырайыак буоларын туох туоһулууруй? Бастатан туран, ааҕааччы сэҥээрэн, хамаҕатык атыыга барыыта, Ааҕааччы эрэ буолбакка, билим эйгэтин үлэһиттэрин сыанабыла киэҥник тарҕанан бэчээккэ тахсыыта, ону сэргэ ааҕааччы көрдөһүүтүнэн хос бэчээттэниитэ. Өссө биир туоһу, аныгы кэм ирдэбилинэн кинигэ электроннай биэрсийэтэ ааҕааччы сэҥээриитин тардыыта. Ити курдук бары өттүттэн сыаналанар, үрдүк таһымнаахтык суруллубут айымньылар, интэриэһинэй бырайыактар киэҥ эйгэҕэ таҕыстахтарына, айар кыһа үөрүүтэ үксүүр, бар дьонун иннигэр толорор сыалын-соругун толору ситиһэринэн киэн туттар. 2021 сыллаахтан үлэлээбит айар бук сыһыарыы тоҕоостооҕо билигин дьэҥкэтик көстөр. Ол иһин күн ахсын бу сыһыарыы кинигэтэ үксүү турар. Оттон 2022 сыл түмүгүнэн айар бук саамай ааҕыллар кинигэтэ ханнык эбитий? Айар бук бастыҥ айымньыта ааты туттарар Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр инновация сыыппара сайдыытын уонна инфокоммуникационнай технологиялар министиэристибэтин иһитиннэрэр-биллэрэр уонна бэчээт эйгэтигэр судаарыстыбаннай бэлиитикэ салаатын салайааччытын солбуйааччыта Розалия Олеговна Павлова. Айар бук бастыҥ айымньыта аат иҥэриллэр Туоһахта уонна Лэкиэс диэн айымньытын иһин Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнигэр Василий Иннокентьевич Гоголев уйулҕаҥҥа. Билиҥҥи информация олус үгүс кэмигэр дьон-сэргэ эрэллээх, кырдьыктаах сонуну көрдөрөр-биллэрэр тэрилтэлэри талара чахчы. Айар кыһа саҥа кинигэлэрин, бырайыактарын, сонуннарын киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэригэр эмиэ дьон итэҕэйэр, сөбүлээн көрөр-истэр платформаларыгар бигэтик эрэнэр. Бастыҥ партнер, киэҥ эйгэҕэ сырдатааччы ааты туттарарга ыҥырабыт Айар кыһа генеральнай дириэктэрин Август Васильевич Егоровы. Бастыҥ партнер киэҥ эйгэҕэ сырдатааччы аат туттарыллар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа. Сыанаҕа ыҥырабыт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Мамон телеканаллар дириэксийэлэрин дириэктэрин сүрүн эрэдээктэрин Олег Егорович Колесовы. Кинигэ диэн тугуй доҕоттор? Кумааҕыга бэчээттэммит тыллар, этиилэр субурҕаларыгар саспыт устуоруйа, дириҥ ис хоһоон, ааҕааччыга иһирэх сурук. Ол эрээри кинигэ мантан эрэ саҕаламмат, манан эрэ бүппэт. Кинигэни кытта маҥнайгы билсиһии, сөбүлүү, ымсыыра көрүү, биллэн турар, кини ойуутуттан, бичигиттэн тутулуктаах. Оттон айымньы ис хоһоонун ойууга түһэрэн, ааҕыыга угуйан суруллубут тылы көмүс дуй кэриэтэ киэргэтэн ситэрэ-хоторо биэрэн, бу эмиэ ураты талаан. Бастыҥ уруһуйдьут ааты туттарарыгар ыҥырабыт айар кыһа производственнай салаатын сэбиэдиссэйин Розалия Михайловна Федотованы. Бастыҥ уруһуйдьут аат иҥэриллэр элбэх үлэ ойуу ааптарыгар Дмитрий Николаевич Мухиҥҥа. Маны сэргэ ураты истииллээх уруһуйдьут биһирэбил аат туттарыллар Былыыр-былыр диэн оҕо кинигэтин ойууларын оҥорбут Айталина Ивановна Михайловаҕа. Ылбаҕай ырыатынан, кэрэ куолаһынан биһиги дьоро күммүтүн киэргэтэ кэллэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева. Саныыбын сайыҥҥы куйааскын, сайсары устун хаамарбын, үрүҥ түүтүөтүн өрүүтүн саныыбын. Атырбыт туманнаах кыһыҥҥы, аргыарык кытары антабын, сүүтэ сылааһын сүрэхпэр сылаастыы. Анастасия Готовцева. Ханнык баҕарар суруйааччы аҕааччыта суох суруйааччы. Иккис миэстэ туттарыллар Мир знаний хааччахтаммыт эбээһинэстээх тэрилтэҕэ. Директор Анна Петровна Прудецкая. Үһүс миэстэ ананар Саха Республикатыгар Федеральнай почта сибээһин управлениетыгар директор Петр Владимирович Птицын. Айар таһаарыылара киэҥ эйгэҕэ тарҕанарыгар ааҕыы сүҥкэн оруолун өйдүүр, тыл, литература сайдыытын туруулаһар дьон төһүү күүс буолаллар. Кинилэр кинигэни республика саамай уһук сирдэригэр тиэрдэргэ кыһаллан үлэлииллэригэр биһиги махтанабыт. Кинигэни бастыҥ тарҕатааччы, бастакы миэстэлээх диплом туттарыллар Попова Татьяна Егоровна Поповаҕа. Чурапчы улууһа. Кинигэни бастыҥ тарҕатааччы. Иккис миэстэлээх диплом туттарыллар Тимофей Тимофеевич Егоровка Уус Алдан улууһа. Диплому ылар кини ийэтэ Марфа Петровна Егорова. Кинигэни бастыҥ тарҕатааччы, үһүс миэстэлээх диплом туттарыллар Анна Спиридоновна Брызгаеваҕа, Амма улууһа. Маны сэргэ кинигэни тарҕатыыга бастыҥ саҕалааччы аат ананар Владимир Гаврильевич Яковлевка Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Кинигэни тарҕатыыга ааҕыыны көҕүлээһиҥҥэ көмөлөһөр бииргэ үлэлэһэр дьоммутугар махтал суруктары туттарар айар кыһа атыы салаатын салайааччыта Зоя Анатольевна Габышева. Сыанаҕа ыҥырабыт Руслан Еремеевич Федотовы, Мэҥэ Хаҥалас, Марианна Анатольевна Каратаеваны, Бүлүү, Мария Васильевна Егорованы, Үөһээ Бүлүү, Любовь Ивановна Эверстованы, Нам улууһа, Лидия Семеновна Спиридонова, Амма, Евдокия Сергеевна Аммосова, Нам, Егор Егорович Белолюбскай, Мэҥэ Хаҥалас. Кинигэ араас буолар. Сорох кинигэ биирдэ ааҕыллан баран умнуллар, сороҕу хос-хос ылан саҥаттан арыйар кэриэтэ умсугуйан ааҕаҕын. Оттон сорох кинигэ норуот култууратын, үтүө сыаннастарын, үгэстэрин көрдөрөр, киэҥ эйгэҕэ кэпсиир, аан дойдуга билиһиннэрэр сыаллаах, дойду сирэйэ буолар үрдүк соруктаах буолааччы. Ол курдук бүгүҥҥү дьоро киэһэ Чыпчаал наҕараадатын, Дархан кинигэ үрдүк ааты туттарарыгар ыҥырабыт Айар кыһа генеральнай дириэктэрин Август Васильевич Егоровы. Дархан кинигэ үрдүк аат туттарыллар. Россия норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэлэрин сылын түмүгүнэн кыайыылаах кыһыл көмүс диплом хаһаайына буолбут, биэс бастыҥ кинигэлэр ахсааннарыгар киирбит уонна да атын Россиятааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах кинигэ куонкурустарыгар кыайыылаах тахсыбыт Саха ойуута-бичигэ, узоры и орнаменты саха диэн дьоһун кинигэ ааптарыгар Борис Федорович Неустроевка Мандаруска. Сыанаҕа ыҥырабыт Мандарус сиэнин, Айыы кыһата национальнай гимназия онус кылааһын үөрэнээччитин Тимур Неустроевы. Бука бары ыалдьыттарбытын, кыайыылаахтарбытын уруйдаан, бэйэтин ырыатын бэлэх уунар, саха дьонун кутун туппут ырыаһыт. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп. Үтүө киһини күндү доҕоттор. Айанныыр ахтылҕан атыгар олорсон төрөөбүт дойдубар айаннан эрэбин. Сайыҥҥы сыраллан күннэри туруорсан мин аппын кыратык күнньүлан биэрэбин. Мин атым сыыдамнык айанныыр, атаҕын сымсаттык ыылаттыыр. Дэгэтэр сэргэттэр сиэллэрэр, ахтылҕан кинини тиэтэтэр, ахтылҕан кинини тиэтэтэр. Мунчаарыбыт санаабын өйбүттэн сайҕыыбын, дэгэрэн тэтимнээх айаммын салгыыбын. Эрэлим иннибэр, эрэйим кэннибэр, мин дьылҕам тэһиинэ тус бэйэм илиибэр. Мин атым сыыдамнык айанныыр, атаҕын сымсаттык ыылаттыыр. Дэгэтэр сэргэттэр сиэллэрэр, ахтылҕан кинини тиэтэтэр, ахтылҕан кинини тиэтэтэр. Хайаан да баҕабын толорон тэйиэҕим, эһиэҕэ мин ырыа кэһиилээх тиийиэҕим. Сырдыкка талаһыын үтүөҕэ дьулуһуҥ, бу орто дойдуга дьоллоохтук олоруҥ. Мин атым сыыдамнык айанныыр, атаҕын сымсаттыы ыылаттыыр. Дэгэтэр сэргэттэр сиэллэрэр, ахтылҕан кинини тиэтэтэр, ахтылҕан кинини тиэтэтэр. Мин атым сыыдамнык айанныыр, атаҕын сымсаттык ыылаттыыр. Дэгэтэр сэргэттэр сиэллэрэр, ахтылҕан кинини тиэтэтэр, ахтылҕан кинини тиэтэтэр. Махтанабын! Махтал! Саха таптала Байбал. Ытыктабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, ойуулуур, дьүһүннүүр тыл баайа, сүөгэйэ сүмэтэ, олоххо сиэрдээх буолууга үөрэтэр уобарастар, норуот муудараһа барыта кинигэҕэ тиһиллэр, үйэтийэр. Кинигэ баар, барҕа баай. Кинигэттэн үтүөнү кэрэни сомсуҥ, кинигэни таптааҥ, үүнэр көлүөнэни ааҕыыга угуйуҥ. Кинигэлиин сэргэ, айардыын өрүү бииргэ, киэҥ билиилээх, сайдыылаах буолуҥ. Бүгүн кэлэн кыттыыны ылбыт, литератураны сэргиир, кэрэхсиир, кинигэни таптыыр дьоҥҥо барыгытыгар махтанабыт. Билигин бука барыгытын уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт. Ол кэннэ кылгастык санаа тастаһыыта, аһаҕас микрофон баар буолуо уонна алта чааска күндү ыалдьыттарбытын биһиги айар дьон эһэргэтэ эһигини Остуолга кэтэһэллэр. Баһаалыста.